atin sa habang langit rumarulong. Here is a command to bear, itunin, tiru'y ben, netumaza kong kilang miraso na nampang, nang olay long. Pakisulang ngayon hetnon, nang radapan itong katsing rumahul. O nang limit tumapan ng pangredika. Cristo risonin suatu, iringin si beben, ati ciru'y repe na mumlonang, ego apan. Toban penalang magpisoglong, siningamun ipen prisbik lang aba.